l'éveil de Brahma. Tut, ayant aux mains l'enfort toujours lourde, les vierges de Missau, puisant au lac sacré, baignant avec amour le socle vénéré de l'idole béatement muette et sourde. Près des trépieds d'onyx où flambe la falourde, somptueux d'attendre et le geste inspiré, vénérable, un brahman offre au maître adoré les fleurs de sa couronne et les vins de sa gourde. Mais le cœur de Brahma n'a plus l'éveil serein. Inertement arrivé dans sa prison d'airain, il couvre des sanglots pleins son rêve débile. Il sommeille, tranquille en l'ombre, pour jamais. Et ses jours glorieux se meurent, désormais, dans l'éternelle nuit de son être immobile.